Mamatayan, boy. Down. Exercise. Boss King. Sa likod. Boss King ako talaga tatakit. Down. Quay. Ito, ayan na. Down, ito, cold play. Mamatayan. Net. Down. Nila. Yung labi. Yes. 3, 2, 1. Gay. Normal lang. Ano? Panet. Okay, mamamatayan, boy. Down. Next, ito, ice, down. Ito, andyan. Patay. Ito, Starkey, panet. Stop it. Get some help. Putang ina mo, wala pala akong patch. Dodge. Walang dodge, boy. Hindi totoo yan. Walang dodge, eh. Boss King. Sa likod. Likod, boss king. Obad. Ito na lang, itong town. Kinukure kita, bite. Town. Sige, town, boy. Visit ka, boss King ako talaga tatakit mo. Ito, ayan na. Ito, boss king. Boss king. Pahubad. Down. Ito. Itong ano nga, Kway. Kway. Zig. Ito, ayan na. Down. Ito, cold play. Putik na ako na naman. Bakit yan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Mamatayan. Net. Ito. Ano Panet. nang galit nyo sa akin, ha? Paano masabi? Down. A few moments later. Dito, saan na kayo? Huwag yan, YB. Wag. Start kayo, tara, Starkey. Net. Down. Tong ano. Mau. I-hit nga natin. Ito na lang, ayun na. Down. Ito, lovely. Bumalik. Panet. Panet ng lovely. Yun yung spec natin. Ninenet ka. Down. Yeah, boy. Starkey, oh. Finish na. Down. Ayan na. Panet. Why are you wrong? Itong mga maingay sana eh. Oh. Dodge ka. Okay, ice. Oo nga. Ay, Starkey agad. Starkey. Ba't ako na naman? Lame kayo! Sa akin, boy. 12 seconds later. Taon. Boss King, pahubad ah. Pahubad. Nasa akin. Pahubad lang. Okay, patayin natin yan. Taon, boy. Taon. Down. Dublin. Wag. Ito na lang ano. Basta lumapit sa atin ha. Cloud. Ito yung smash. I-smash. Wala yan support. Tama kayo. Ako na mali. Town. Down. Ito, gold. Ito na lang, Starkey, oh. Okay, Starkey. Normalin nyo. Mamatay yan. Ito. Quasi. Ito na lang, ayan na. Ayan na. No! God, please, no! No!
Okay, wala agad yan. Down. Lab lane. Ito, gold. Gold. Down. Ito, crazy. Yan. Kasi magsalita ng tapos. Now, Diesel, kunin mo yung ano, echo. Gigi, mamatay to. Down. Ito, echo. Gigi. Mag-move kami ng ano ha, para maabot namin yan. Net mo. Gigi, down yan. Kabog. Pal ng mukha mo! Kasi magsalita ng tapos. Para daw mobs, putang ina, nung namatay siya, Slim. Kasi magsalita ng tapos.